takhu rao bo video no nrao click khe naiha ba, nrao ni yakoung yak rom ye ang kabo phi ou, request khe phi ou, bo video no uaingsouhmo bai khe pairi ha ni nainaima baoh ye. Mamo hing khe khupo asuh jora hamya, khnathao ya, nrao ni pho bkhrouh tong ye ging baitha khe kanai sei. Mamo hing khe khupo ong ha Mizoram ni Korkha para ni, district ong ha Mamit ni, chini bru broi bsa, broi naithao khe naima bosi kasouh ya, bini mmung khe hing yag ou Lomika Reang, himba keha Muslim, himba Mosolman kla bai khe ye, bung no Bolajur wo haphung rao wo tnang ye, pathu pacha khe ye, himba pal romphre yag mi hing ye khupo kasa ye phai ou. Bo Muslim kla ni mmung ong ha Surip, bung khe Assam ni se Karimganj district ni hing ye sa yag ou. Himba bo kla khe bo broi bsa khatoingsong ha khe bosi kasouh ya bo no skri skruh khe ye bung no je bung kau samo dei khe sari yag mi hing ye report dei yo chung khnaphi ou. Laithanai bosi noi skang wo pho bo kla, bo Surip hing yag nai, bo Muslim kla, himba bo Mosolman kla, bo chini bru broi bsa no, bo Lomika Reang hing yag naima hanaoma bosi kasouh ya broi bsa no bung bini nouh wo tuikhaih ye tnang mi hing ye sa yag ou. Himba thaohphi ya bo kla ni khe bsa mangnoi tong ou, himba bsa khrouhnoi ka ou, bung khe zagra sei. Bo broi bsa no khe phil ye kauphi sa ye ang le sihkhla sei hing ye bung no jepho moni de ri yag ha, moni akha de khe yag ha, bodei khe mma-mpha khe sapai ye tong ou, bodei khe khe ye se bung no phil ye tnang ye tang mi hing ye sa ou. Thaohphi ya bung bo kla abo broi bsa no bini nouh wo tnang ha hing khe baitha khe butouh khe ha hing ye sa yag ou. Taoh wo khe broi ni mma-mpha rao khe khatoingsong ha, mai chámai ya, toi nungmai ya, khaphang muhtoi bai khe se ma tonglai ou. Brang bari khe, brang bini bsayouh ni baoh ye bari khe ma uanalai ha. Mamo hing khe abo kla sa ou, nrao ni bsayouh no jodi yo se lamchumo ha hing khe phai di, ang blung wo búthaih ye bini bsaoh thoi no laphai di hing ye, bodei khe blackmail himba skri mi hing ye sa yag ou. Chini mkhuiyouh Lomika Reang ni mma-mpha bo broi no himba brang ni bsayouh chini hanaoma Lomika Reang no naituh ye tong mi hing ye abo kla Surip, bo Mosolman Surip si ha hing khe, himba bung sisao ye bo abo broi bsa hanaoma Lomika Reang no Bolajur wo video snam ri ha hing ye report dei ye khnaphi ou. Bini mma-mpha sa ye tong ou, bo video snammo le abo kla se aini bsayouh no, himba brang ni bsayouh no skri skruh khe ye sari mi sei hing ye bo bini mma-mpha himba hanaoma Lomika Reang ni mma-mpha sa ye tong ou. Thaohphi ya abo kla, abo hanaoma Lomika Reang ni bosi le 18 thaoh ya himba 18 plus se hing ye sa ou. Hing khe brang lalaimo 5 bosor himba 5 year thaoh ya hing ye sa ou. Himba abdei rao chung pa fact check khe nai mi, joto kauphi sei, keha pho kaugboima kroi. Brang bodei khe ongmo skang bosi noi skang wo pho hanaoma Lomika Reang no phil ye bung tuikhaih ye tnang mi hing ye khna yag ou. Himba aro souh khe yak wo tabji bai moni de montro bai de bung no phil ye tong yag ha, keha pho sa ye lamai ya. Himba yakgu wo nouh wo tui ye tabji rao skouh ri yag khe loge loge no kaham khe bini pusaoh de abo kla ni je photo tongmo rao kmangmo rao sao ye chih khui ye khui mi hing ye khna yagphi ou. Himba taoh khe uchih yak rao wo tabji, mjang rao tabji khe tui mi montro chuh ye se bung no bodei khe phil ye moni ri ye tui mi hing ye bini mma-mpha khe saphi ye tong ou. Phai di takhu rao chung bisi kau sa ya mani, bini mma-mpha le kma saphi tong, bini mtoi le kma saphi tong, chung call recording yo chung khnalai na. Himba bo call recording khna ya kho ni skang bo kla bai bo hanaoma no le kma jama sari phi ye tong, brang kenoi le kma kau sa, abo dei rao pho no chung khna nai na. Abo pai khe nrao bo broi ni mma-mpha kau samo no kaham khe khna ye nai di, mchi ye nai di. Hing khe request khe ou je Assam wo tongnai chini bru, Mizoram wo tongnai chini bru rao, bo hanaoma Lomika Reang ni mma-mpha no nangkhruh yag naima baoh ye, hanaoma Lomika no kaham phrung khe tuibi yag naima baoh ye nrao joto no request khe phi ou. Abo ni baoh ye chung phai di taoh wo video nailai na, video naipaimo ni loge loge no nrao video no tang ya mani, himba skip khe ya mani, nrao call recording no A to Z kaham khe mchi ye khna ye nailai di. हम दोनों का रिश्ता 5 साल हो चुका है और 3 साल का आगे पुलिस ने पकड़ा है और अभी 2 साल हो चुका है, हम दोनों का शादी हो चुका है। और वो बाहर में था पहले और वो मेरा घर में भी रहता था और उसका घर में ही मैं रहता था। और अभी मम्मी पापा और मामू ये सब ऐसे क्यों कर रहे हैं? दूसरा को शादी देने के लिए उसका घर से मुझे लेकर आया, वो घर में नहीं। मैं जिस टाइम घर पे नहीं, इसी टाइम इसके लिए तुझको लेके आया घर पे। दूसरा का साथ शादी देने के लिए। हाँ। मैं तुझको क्या प्यार नहीं करता हूँ क्या? करता है ना, इसके लिए तो। आज कितना साल हुआ हम दोनों का रिलेशन का? 5 साल। 5 साल। और क्या गाँव का लोग नहीं जानता है क्या? और मेरा गाँव का लोग नहीं जानता है क्या? जानता है ना साहब, मेरा गाँव लोग का भी सब जानता है। और पुलिस ने भी नहीं जानता है क्या? पुलिस ने भी तो जानता है। और मम्मी पापा गया नहीं क्या उस तरफ, जिस दिन हम दोनों को रात को पकड़ा था करीमगंज में? हाँ, उन लोग ने राजी ऐसे शादी करके दी के तो लेके आया। और अभी अलग करने के लिए क्यों चाहिए उन लोग? तुम अलग हो गए? नहीं रहूँगा मैं तो। और हमको तो अच्छा से जान के सब कुछ पहचान के तो प्यार किया, शादी भी किया। सब जानता है ना? हाँ, उन लोग भी तो राजी है और अभी ऐसे क्यों कर रहे हैं हम लोग? और अभी क्या कर रहा है यार? पहले तो राजी है, पर अभी राजी नहीं हो रहा है। अच्छा, पहले तो जिस time police station में पकड़ा था, इसी टाइम उम्र कितना चल रहा है तेरा? 17, 18। और उसी टाइम कितना? 17। और अभी 18 कंप्लीट, शादी हो गया हम दोनों का, होने के बाद में अभी तो 18 कंप्लीट, 19 चल रहा है। हाँ। तो न्यूज़ में उन लोग को क्यों बताया कि दिया तेरा उम्र 15 साल है? यार देखो, उसका 11 साल होगा क्या? सब देखो अच्छा से, उसका 11 साल होगा क्या? इसका साथ मेरा रिलेशन का 5 साल हो गया और 2 साल हो गया शादी का। और अभी भी मैं थोड़ा बाहर में गया था, मैं थोड़ा काम करने के लिए, और उसको घर से प्यारी बात बता के बुला के घर पे लेके आके उसको दूसरा लड़का का साथ शादी देना चाहता था। वो भी सही है, कुछ गलत नहीं। मैं आके गया था और फिर मेरा साथ एक दिन वो तो देखने के लिए, मिलने के लिए मैं घर पे गया, उन लोग नहीं निकलने दिया। और फिर वो, मैं दूसरा घर पे गया था और दूसरा का घर पे वो भी गया है। उसी टाइम उसका मामू मेरा आंखों का सामने उसको हाथ लगाया और इसी टाइम मैं विश्वास किया। वो बताता है उसका मामू मारता है, सब मारता है उसको, वो मैं नहीं मानता हूँ। बताता हूँ, तेरा अपना मामू है यार, क्यों मारेगा, क्यों हाथ लगाएगा? मैं विश्वास नहीं करता हूँ। और उसी दिन से मैं विश्वास किया और दूसरा इंसान ने भी देखा है, दूसरा इंसान ने भी बताया, वो तेरा, उसका बीवी है, उसका मर्जी है, वो तो बात कर सकता है, घूम सकता है, ऐसे ही है। लेकिन उन लोग सिर्फ ऐसे ही करते रह रहा है। और पहले राजी हो तो अभी क्यों अलग करना चाहते हैं? हाँ, हम लोग जिस टाइम में पुलिस स्टेशन में पकड़ गया था करीमगंज में, पहले धर्मनगर पे पकड़ा एक बार त्रिपुरा, और पीछे करीमगंज में जमुआ का है, उसका गांव का पुलिस भी जानता है, सब जानता है, बहुत साल हो चुका है पुलिस स्टेशन में ये करने का बाद में। इसी टाइम पूरा, थोड़ा उम्र पूरा नहीं हुआ, अभी तो पूरा होने का बाद में शादी भी दे दिया ऑलरेडी उन लोग का मम्मी पापा ने। राजी ऐसे, राजी नहीं होता, पहले से क्यों शादी किया? हाँ, कोई इंसान को किसी पूछो, उसका गांव कहाँ पर, गांव का इंसान जानता नहीं क्या हम दोनों का बारे में? सब जानता है, चाहे हमारे बंगाली हो, चाहे ट्राइबल हो, कोई भी है, कोई मजहब का, सब जानता है। उसका मामू का घर कहाँ पर, उस तरफ का सब जानता है, उसका अंकल का घर, और सब इंसान जानता है। और मैं थोड़ा एक ही हफ्ता के लिए गया था बाहर में थोड़ा, और फिर जाने के बाद में फिर उनका मम्मी ने प्यारी बात करके करते, वो भी रिकॉर्डिंग है मेरा पास, उसने बताया, ठीक है शरीफ, तुम बाहर में था और उसको थोड़ा भेजो, तुम आने के बाद में उसको जाके लो। मैंने बोला, हाँ ठीक है, तो मैं बाहर में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तुम ले सकता है, जाओ, ऐसे बताया। Hello, sir. Sadi. Ang Tripura ni Khupo 24 digital media ni host ka. Hing khe ang je khnamo dei hing khe, nini bsayouh no keha Musalman kla bai Bolajur wo tuikhaih tang thanng mi hamo himba mo ni de ri yag ha kma ha, abo dei khe khnamo le abo le kaugboino da toi. Kaugboino no muani ni rao ri mnong nai ri ang khe le bung pho asuh so khe le ong nai ya. Mami khe, mma mpha no pho se gona pho khe si ya. Akhe ong mi bo bini bosi pho joma wo 13 rao se ong pho ong nai. Hing khe je keha news channel Kaubru News hing ye ata chaohsa ni keha YouTube channel tong ou, aro upload khe mon dei hing khe, si ou, himba abo upload khe pai ye, keha video broi bai kla khe pal khe bahchalai ye brang samo khe, 18 bosor thaoh ya hing khe brang no le waiha pho kailai paimo se, kaipaimo hingmo le abo dei rao le kaugboi de. Buktui kaugboi phi ya nai taoh brang skang phuh wo waiha tuikhaihlai thanng ou. Tuikhaihlai thanngmo pho, o khama wo siphai rao mai sao ye rom choh te na khe, abo khe choh te khe, bini mma mpha phai ya khe bo brouh no le phiouh ya. Broi bo asta chrai 12 bosor da ha kma ha mi kla le houhgra. Are ye chung no phone sa khe chung rekhlai na ha. Khe chung rekhlai Abo kla le jagram sa nang se na le koi. Bihih nang sa nang se, abo pho, aphih kenoi ka ou, bihih nang kma nang pho si ya, bihih nang simo no, miya phuh wo chung ajang khama wo thanng ye bseh no tuhmo, mtao wo siphai kemo hahbi ye chung sabi ja mi, aphuh wo khe, siphai bai akoi bai khe thanng ye brang no, thanng ye chung cheih khe nai phuh wo khe bini bihih, bini bsa no nuh ou, aphuh wo se. Hing khe brang le abo bini bihih le kma sa thao tong, bodei khe khupo khna khe. Bihih le moha bo sasaomai ya, kaham de aibi hing moha chouh sasao, nung de lomi ni mma hing ye moha chouh sao, tre moha bo samai ya. Brang ni culture wo keha bodei khe, abo dei rao chung sasi ya. Hing khe nang le, nini bsayouh no bodei khe nangmo tui ye police station rao le complain de khe ha? Police station wo emne mkhu bai le thanng ye abo Nagra thana wo no thanng sa, are phi pho rangkho poicha bo kroi jaba khe, akhe being Waiha le chung thanng phuh wo le koi chesta no khe, arpho tre yakgu ro khe tha tha khe rang ri ye khe maimo dei khe le ong ya ba. Khe ya de ong no sapai mai ya na. Acha, hing khe taoh wo nini bsayouh song no le nang le call khe ye, mtui yo souh, mtui yo tong, mtui yo chá nung tong, abo dei rao le chesta la de, mtui yo brang no pherao tui naima baoh ye. Chesta le la ja ou bo se, brao no hathái saphi ya, boro hing pho sa ya, WhatsApp group rao wo, nini bsayouh no hathái simchu khe, búthaih yang toinai kthoi no tnang di, are rao khe samo rao khe jang mtui ni WhatsApp rao khna na, abo ba le aini jero le net pack bu kroi phung ai mo ha se si sao ya. O, abo mosom nang kla ha bo dei khe sam de. He, abo mosom akla khe sa mi, hing khe abo video nijer nijer banai hoih mi hingmo pho brao ni nouhkhla jila wo, brao nouhkhla jila wo abo khagli mphang de ha, manani gra de tong ou, abo samo bahcha ye, keha brouh bini mphaiyong de pho si ya je pho camera la ye ska de, abo khe brao no sari mi, hing khe aini se le krimo ni baoh ye brao skri ye, mata khe khemo baoh ye ma sa mi se, skang phuh pho, betha betha khe bu ou, bor khe tuikhaih ye tnang phuh, tin dei bung tuikhaih tnang khe chung, tin dei tin dei loge loge souh ou. Haba thanng tong pho, jokhon abo mosom akla nini bsayouh no pho bum se khe ne. Betha bu wai mse nijer pho sajao no souhphai khe. Amo ano le wai tham thoi plei ri bo mse, akhe ma bini mama nijer kha nang ye, kurmuk to khe ma bai bini mama ruhphreh ye bung no búthaih ni hing ye. Ruhphreh thanng mi aphuh le mai ya khe bung pho thoi le thoimo se. Are rao ong sa ou. Hing khe nini bsayouh no le taoh wo le je video nuhmo le, bung pho, jepho bung no khathouh tong dei khe ma tongmo le kma bo le, brang purbe ni khe maya onglai khaoh tham de no. Maya ong ya na, jema suh khe mse waiha bung no tuinang tha phuh pho, bosi ni kaha ska brang gothona ongmo bor khe ye. Je, brang malaimo. Akhe mo, aphuh tuinang phuh pho yaktuh wo tabji khar yag ou. Hing khe bo tabji kma phi hing ye chung souh kha matro wo khuinai khuinai hing khe aini se bung ni je no khui ou. Abo tabji khui khe aini se chini loge phaiphi jao khusi khe ye. Khe abini bung phi ha mchang wo khar yag phi ou chi. Khe tabji rao khari khari temo mi bu ne, bini sao maya ong ye boi mphung ya na. Boro no tuibi ye chung mane koi prathona rao khe ou kma ou khe aini se no khe ja khe. Abo kla ni manoi hing naima le nuh khe sao se khui tong bu le cha ya. Abo khe mi boi mpho se klái ya bo ne. Hing khe abo kla bola joro tuikhaih tang thanngmo le sabsuh so kaha la? Bisi bar suita somoi yo tuinang mi. Hing khe nang le abo siruh phi ya de bo no tnang phuh le? Siruh ou, ang no se rang sai nang mi, amo rang khau chira de ang dogai yo sa thanng ra no chánma pai chá ni hing khe, nini thi pho ponchaima tong le hing ang khe, hing khe bung khe aini ponchaima sphai slem na. Akhe hing khe, ai le rang krai kroi hing ang saruh khe, hing khe bo aini ponchaima no no sphai chánai ha, re sa thanngmo se, minute, 2 minute se ong kho nai, asuh khe aini bsayouh ni mobile se switch off tha ha. Jepho bola joro tnang tha msi koi khe? He, bola joro tuinang no. Hing khe boro, sa di. Skang phuh wo abo bola joro akhe tuinang ye chung tabji rao rakhing ye tuibi phai phuh pho. Jepho mam khe hoksom bung ja gari bu mai ya khe ska. Abo kla khe auto tongphi ou hing khe. Jepho ko ol khe chung no sa no o tuinang tui di hing ye, jepho khaoh khaoh khe ong ya mani, ging khe ong ya mani, tuibi ye ma phai ja chung. Aphuh wo pho le, bung le loge loge se re thanng ha, ro pho tongnang ya, chung no tingpai khe. Akhe re thanng phuh khe. Abo khe re thanng phuh khe, phuaing di yo, ai khe phaiphi ye se abo kla. Mpha bai nung no tang sa mde hing ha. Hing khe ongkong hing ha ja hing sai ou. Asta ta tang tang spraoh ye bu ye se. Hing khe mama de tang sa, nijer mama bai pho pachulai mi he hing mi, hing khe mpha bai pho hing mi. Akhe phuh no asta chri ye ma kakhaoh jam sa, budi ma kma le waiha pho khna pho khna ya khou. Matang, nijer mama bai palma thu mi? Mama bai pachulai mi he sa di, are ya khe nung no ang le lai ya. Abo Muslim kla ha, bodei khe sa di hing sa di. Akhe hing mi, hing khe, apa bai pho no ma tong ha. Are rao ni sa di hing ye bu mi. Abo khe, aini bsayouh no khe chung, taoh mama, taoh keha thai thaoh phai ye. Bo ma kau bai de, kauphi de phuh khe sa di. Ang le apa bai chulai mi hing samo pho kroi, mama bai chulai mi hing samo pho kroi. Bung ang no bu ni hing ye daro bai tai ni hingmo ya ni youh ya ma sam se hing sa na se khe. Hing khe nang le taoh le, khnaih soih no ro mai nai, tini khnaih nini bsayouh no thanng la naima le nang le saohthaih phi ya de? Saohthaih ou, taoh wo pho, rang rao tuh ja mi thanng de thanngmai no mi ya phuh pho, being thing yo rang saisa slao lai thanng ja se. Abo kla ni zaga khe Assam wo de hing yo? Assam no nouh rao pho athai si ou, pala brang semai yo brang tuikhaih le thanng phuh wo, siphai kemo abo dei khe kma kma khe ong ye. Phai phuh wo brang nouhma ha bimong mi nouh pho athai si ou na koi. Kla ni zaga khe Assam ne? Para khe ma para si yo? Para emne Nagra le Nagra hing wa pho brang ni tongmo mane khe being mung tongphi ba ska brang pho. Mtui district ni si yo de bung? Abo no so khe si ya, maja district klái he. Abo kla tongmo district? Khoringgan pho. Khoringgan. Ha pho se hakchai ya bo Damsora tola te hingma se. Hing khe jepho nang tini khnai jepho thanng le thanng ra nai na? Matang jang nara di tela. Abo aini bsayouh song brang bo siba kaha chung le lalaimo kmangmo hingmo le kri nai kroi. Sakhi se abo siphai broi se mai yo brang no romnai ma ska. Abo bungso se sakhi tongmo bai brang je sa 10 bosor kaha chung le kaipehmo hing pho sa di. Are hing pho khathoi me ma kroi bo la bini number so se tongkhouh aini loge yo. Akoi nang mma-mpha bo kai ya hing sa khe abo le kaugboino ha koi. Chung le kainchu ya nung ma ong khe bihih nang bsa no bihih so se ka ye sasa kha ou. Ai bini mthe no aini bsai ni thing no ta hoih de. Akoi nang bo kainchu pho abo kla no nai ni gra de khe mkhang se yongla sproi mkhang kudui khe. Ti pape isro khamphi ye bua khe le kma kma bak baha. Asa yasku pho are khe nrao waiha suh bung bai malai kma kma ongmo khe nai ni gadi yasku pho kma but pera de but pere de chámo. Buju kroi se kma jama ba cháha taha. Abo khe mano aini bsayouh le bung no Krishna dei khe nuh ye ajang kha bai tang khathoi ye tongmo bai. Bung no lari ari le ong ya, ma suh khe mchung nai ma hing yo na khe. Hing khe tre keha kau, last question song nai ha. Ang khnamo dei khe, abo nini bsayouh no, skang skang aro para tong phuh rao wo, haphung rao tang ye jemo bola juro tang sami, baoh sami, abo dei rao le kaugboi da. Kaugboi no abo pho mjang ba tuina, tui dam lama de ong ha, kma ong ha, tuinang ya ang le wo tongja mi aphuh pho. Mtoi song khe bo lihlai, supai tha mi. Akhe ma wang dei klangnoi ka pho brang keha khe Bablu hing ya wo ska. Abo lob nuh houh hathai si yo ang. Bablu keha, Surip keha, keha khe wang dei phai ye. Nouhsing yo mane mdu so bo current ni mdu bai kut khe kha ye chulaimo ba brang. Bola jur ha sing ye phung ye, aboro yak rao wa yak mi mtoi le abo no taoh pho sa ye kha sa mi sa ja ou. Yak wo wa yak phi ye khunju thao pho suwa pho, aini bsayouh sa ou. Hing khe yasing yo pho lathe ri pho. Khe kongthai pho thuiphaimo jang brouh nuh wa no hing kri ye, ri bai phut phut khe bung hu hoih mi se hing sa ou. Hing khe aphuh wo khe bini mobile khe abo kla se sihla tui mi ja ter abo taoh wo abo kla mobile post ye tongmo, ang paijamo se abo pho. Hing khe acha, abo dei rao no sasi ya. Taoh wo je chini bo ni video nai tongnai, chini joto audience hing khe nrao ni Mizoram ni pho YBA hing ye tong ou, himba tre juda juda NGO, jati ni NGO mthoh tong ou, hing khe Assam ni pho no tong ou, Tripura wo le taoh wo maising phi ya ba, himba joto YBA hing di tre juda juda NGO mthoh rao no le kma kau kcheh mchu, nini bsayouh no pherao ye tuinaima baoh ye hing khe, nang brang thing yo le kma jama nang khruhma sai. Ang khe brao no khe aini bsayouh bai bung no skaoh ye, nouh wo ba nouh wo souhphai rija ye kaham a, akhe ye, chung mma mpha bsa bkhang nuhlai ye khusi khe tong le ma no, ang khe khatung ye abo no saing ja ou na koi. Do khe atoi bari khe khakchang ha, ang nang khe nung no uchih call khe phi nai do. O, ong khe jang taoh khuha tela. Matang Kaubru bai ma chouh khe saya mani, Bangla bai pho da, Hindi bai pho da, Koskai pho da khe nung samai khe, joto brouh kho si khe keha kini le, mane khatung sunuh ye maya nang tong nai. Ya kho kroi tong, emne, being jati si nai ya, chini jati maha si pho, thanngnai taoh le sinai rungnai pura nang pa lekha nang pho tongpai ha, bini khnari ni nang ya, saoh, chung saoh ong bai se, saohthaih ye chung tui mai nai hing ye ang asa khe ou, chini joto NGO rao nangkhruhmo dei yo na. O, khakchang ha. Jepho chung saohthaih nai hing khe, nang pho no taohsa saohthaih di, nini bsayouh no tui ma bo, abo sa no khe kau le do, atoi. Abo no nang khe tre detail nang kha no call khe hing nai. Khakchang.